Иаҳхысыз амза анҵәамҭа инаркны Ҭырқәтәыла амҽхакы ҭбаала амцакрақәа ыҟоуп, урҭ рырцәаразы аусурақәа мҩаԥысуеит, зықьҩыла амцарцәаҩцәа адыԥхьалоуп. Ҭыԥқәак рҿы амца еиҳа имаҷхеит, аха арцәара ахьалымшацгьы ыҟоуп. Абна амцакрақәа атәыла еиуеиԥшым араионқәа амҽханакит, аха иҟоу аинформациа ала, Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора ахаҭарнакцәа ааха рмоуӡеит. Раԥхьа Ҭырқәтәыла иҟоу Шьашәчарчынтә ҳаԥсадгьыл ахь асалам ду шәзаҳҳәауеит. Ишәыжәдыруа еиԥш, мышқәак раахижьҭеи Ҭырқәтәыла абнақәа амца рыцралан, абылра иаҿын. Убарҭ нас адунеи аҿы иахьабалак еиԥш, Аԥсныгьы даҽакала азааҭгылара ҟалазар ҟалап, гәырҩас шаашьҭазаҳдыруеит. Ҭырқәтәыла еиҳарак ари абнақәа ахьыблуа аԥсуаа ахьынхауа аҭыԥқәа ракәӡам. Џьара ҭыԥ заҵәык аҟоуп ԥсуа қыҭаны иахьынхауа, Мула ақалақь иаҵанакуеит. Ари еиҳарак акурорттә ҭыԥқәа ирзааигәақәоу абнарақәа роуп амца ахьыцроу. 125 ҭыԥ аҿын амца рыцралт абнақәа, 119 раҟара дырцәеит, аԥхьа аныркылеит, фба раҟара абнақәа амца рыцроуп, идырцәарц иаҿуп, ақалақьқәа ирзааигәоуп, ақыҭақәа иахьыблқәаз аҟоуп, аԥырхага иахьрынаҭақәаз аҟоуп, аха аԥсуаа ҳажәлар ахьынхауа шҳәозар, иахьа уажәраанӡа ус аахак роуны аинформациа ҳамаӡам, имааиӡеит. Зыԥсы ҭазаара иалҵыз аӡәгьы даҳмаҳаӡеит, иблыз аӡәгьы даҳмаҳаӡеит. Жәтәиала убасоуп ишаҟоу аҭагылазаашьа. Ҭырқәтәыла иҟоу абна амцакрақәа ирыхҟьаны ашәарҭара иҭагылеит акурорттә ҭыԥқәагьы. Амца анхарҭа ҭыԥқәа иахьырзааигәахо акәзар, ауаа урҭ аҭыԥқәа рҟынтәи иахыргоит. Ҳџьынџьуаа иҟоу абылрақәа ашәарҭара иҭанаргылозар, аимадара ҳабжьоуп ҳәа азгәеиҭеит Аҭанур Аҟәысба. Аиҳарак аԥсуаа жәлар Ҭырқәтәыла Амшын Еиқәа аганахь иаҟоу араионқәа рҿы, нас аҳәынҭқарра агәахьы иаҟоу ақалақьқәа рҿы еизганы итәоуп ҳҳәар иашахауеит. Ҳара, сара хаҭала Истамбул ақалақь аҿы саҟоуп, ҳфедерациа ацентр Истамбул ақалақь аҿы иаҟоуп. Ҳхеидкылақәеи зегьы ҳара иҳаимадоуп, уахь иазааигәақәоу ақалақьқәа рҿы иаҟоу ҳхеидкылақәа информациа ҳаимадауеит есқьынагьы. Ишысҳәаз еиԥш, қыҭа заҵәык ауп аԥсуаа ахьынхауа, уахь иазааигәаны, уахьгьы ԥырхага рмамуӡацт, иахьа уажәраанӡак арцәара иаҿуп. Ҳаргьы нас ҳазаҿлымҳауп, аҭагылазаашьа ҳахәаԥшуеит, ҳазыӡырҩуеит. Ицәгьоу акоуп, абзабара ԥырхага анаҭауеит, ауаҩытәыҩса иԥеиԥш азыҳәан ԥырхага анаҭауеит. Арҭ зегьы абнарақәа, абзабара ауаҩытәыҩса адунеи иқәынхо зегьы ирзеилыхо ҭыԥуп ҳәа ахәыцшьа ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳхәыҷқәа рзын ҿыцны иахьӡауа, иааӡауа рԥеиԥш азыҳәан ицәгьароуп. Уи азын лассы идырцәап ҳәа ҳгәыӷуеит, иԥсқәазгьы ауп ақыҭақәа рҿын, уахь иаауа ақыҭақәа рҿын. Урҭ рзынгьы ҳгәы хьааит, иахьакәзаалакгьы ауаҩы игәы иахьуеит. Лассы идырцәап ҳҳәауеит, ҳзызгәыӷуа уи ауп, ақәа аӡам ара, абзабара аҽаԥсахит, џьара ақәа леиуеит Ҭырқәтәыла мрагыларҭа аганахь аӡхыҵрақәа ауп, ақәа леины, Мраҭашәартәи аганахь ашоура ауп, абнақәа амца рыцралеит. Анцәа иҳәар, лассы иаанҵәап ҳәа ҳаҟоуп. Ҭырқәтәыла иҟоу амцакрақәа макьанагьы аҵыхәанӡа ирцәаӡам, аха аҭагылазаашьа иахьынӡауа ахылаԥшра амоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.